Są takie stany w duszy wrażliwej, kiedy się dosłownie nic nie klei. Co wtedy robić? Uciec? Dokąd? Czy czekać, aż samo się zmieni? Czekać by można w nieskończoność. Samo nic z nieba nie spada. Po prostu trzeba się przemóc. Słabym być? To przecież nie wypada. Bo człowiek może tak wiele pisać, śpiewać i malować, tańczyć, kochać i pracować. Tylko pokonać trzeba słabą wolę, natchnienie do pracy i tworzenia. Nie rodzi się w okamgnieniu. Życie utwierdza mnie w przekonaniu, że wyzwala się w człowieku na przekór złemu losowi, biedzie, i w obronie człowieka staje, gdy mu do ręki jak oręż pióro i pędzel daje. Szczęście, gdy rozsadza duszę, też popycha do tworzenia. Dzieło wtedy dostarcza wzruszeń, tęsknot, pragnień i uniesienia. Każdy okres w życiu człowieka ma swoje prawa, które należy zachowywać. Dziecko to człowiek, a nie miła zabawa. Należy go z miłością i mądrze wychowywać. Kochać i wymagać, dawać i żądać, uczyć znaczenia słów tak, nie. Miłości do Boga, szacunku do rodziców i do osób starszych. Nie tylko Bóg tak chce, rodzice, kiedy w niezgodzie są ze sobą. Dziecko zaczyna iść bardzo szybko, najłatwiejszą drogą. Łamie w swoim życiu wszystko, co się da. Źle wychowane. Skrupułów nie ma. Nawet gdy jedno z rodziców rozsądnie postępuje, to i tak takie dziecko tego nie uszanuje. Zastanów się dobrze, człowieku, zanim zasiejesz ziarenko Boże. Naucz się najpierw swoich obowiązków, żeby z ziarenka wyrosło dorodne zboże. Każda kobieta piękna róża, mężczyzna szlachetny życie jej przedłuża, pielęgnuje jej piękno każdego dnia. W tej powinności przyjemność ma, ale tak niestety w życiu bywa, że kobietę róże mężczyzna zrywa. Los jej wtedy trzyma w swych rękach, albo jest jej dobrze, albo żyje w mękach. Nie jesteś różo bezbronna jak lilia, kwój i drap, gdy ci źle, moja miła. Żyje się raz na tym pięknym świecie, tak jak rozwija się róża na kwiecie. Kochać piękno nie każdy umie. Często ten, kto piękna nie rozumie, uczyć się piękna trzeba od kołyski. Kobieta róża, kwiat bardzo ci bliski. Dziękuję ci, Boże, że nie opuszczasz mnie, choć błądzę i czynię czasami źle. Ale naprawdę, wierz mi szczerze, samotność to okropne zwierzę. I dlatego, gdy dogania mnie, to dla obrony człowieka mi się chce
i wiedz, Boże, że wolę być cały i zdrowy, żebym do służby dla ludzi był gotowy. Do pracy, pomocy, miłości i modlitwy, pomimo zmęczenia i stałej gonitwy. A zatem spójrz na mnie łaskawiej choć raz. Spraw, by pomyślnie płynął mój czas. Bo ziemskie życie tak krótko trwa i bardzo jest potrzebna opieka Twa. Więc proszę Cię bardzo, miej litość nade mną, zanim ostatnie kwiaty miłości nie zwiędną. Losem moim kieruj. Bardzo Cię proszę, żebym nie był sam. Modlitwę tę głoszę. Obiecuję, że będę z Tobą w zgodzie, w każdej życia swego pogodzie. Tak mało o sobie wiemy, a tak dużo pragniemy. Często też się zastanawiamy, dlaczego los nam figle płata. A los to po prostu zapłata za nasze postępowanie, nieszanowanie siebie i z losem i granie. Jaka jest moja rada, żeby zadowolonym być i jak najmniej biadać? Życia trzeba się uczyć od najwcześniejszych lat. Z miłością, wiarą i nadzieją trzeba poznawać piękny świat. Cudze doświadczenia bardzo nam pomogą. Szybciej do upragnionego celu dojdziemy prostszą drogą. Życia nam by nie stało, gdybyśmy sami wszystko poznali. Na pewno mądrym doradcom będziemy zawsze dziękowali. Mówią, że pierwsza miłość nie rdzewieje. Sam doświadczyłem, że tak się dzieje. Kiedy ją spotkałem po latach, wielu. Jednak to prawda. Mój przyjacielu. Pierwsza miłość pachniała jak wiosenny kwiat. Pomimo upływu czasu, tych wielu lat. Bo pierwsza miłość rodziła się w chwili, kiedy byliśmy bardzo młodzi, moi mili. Nasze dziewicze pierwsze wrażenia są nie do zapomnienia. Pierwszy dotyk i uścisk dłoni. Pierwszy pocałunek i wstyd po nim. Pierwsze spacery o różnej porze. Jaka wielka szkoda, że nie wrócą. Boże. Pierwsze wyobrażenia o wspólnym życiu, które nie wiem dlaczego chowane były w ukryciu. O wspólnym życiu tak mało się mówiło. I dlatego tak wiele się nie spełniło. Ale na trwałe pozostał ślad, bo żyje nimi człowiek przez wiele lat. Pierwsza miłość życiu ton nadaje. W nieszczęściu bardzo się przydaje. Spotkana do życia znów doda osłody. Przez chwilę znów się jest młodym.